Ovbi Igbo ke Ikwanu. Kọye, Lavbieze, ọ wa ye ẹse. I Ngozi, vbe ọ zẹ Ẹdo na? Ovbi Igbo, good morning o. Iye, Lavbieze. Kọye, Lavbieze. Vbe ọ ye? Ọ ye ẹse ye. Egbe ẹre vbe igho. A fẹko gada khian. A ma wu, a i zẹ agbọn obọ. Erriọ nọ, te ima rhie ẹki, ima na wẹ ne ima van tuẹ wẹ. Wa ru ẹse, wa ru ẹse. Mudia nẹ o, dẹrẹ ne uwa suẹn gha zẹ Ẹdo. Kherhe kherhe nọ, u rẹn wẹ ovbi Ẹdo ọdafẹn mwẹ khin. Irẹn. I ho ne I sẹtin gha zẹ Ẹdo ma ọdafẹn mwẹ. Ọnii ọ si ẹre ne I na wẹ ne Citadel of Edo Learning wu iyobọ mẹ. Ẹmwata, vbene u tae na. Ọ mwẹ wẹ emwi ne a ye ehọ viọ ne iran da ru ladian ni dẹ. Evba nii na wẹ Ẹdo na zẹ kevbe na gbẹn. Ẹ i kha be ne Ẹdo wẹ na rrie. Evba ne Ngozi na vbe wẹ Ẹdo a? Ẹn ye, u rẹn wẹ iran rhie ẹdẹ nẹ vbe owa ebe. I na wẹ ne ọ lo ẹkutọ ne I ya wẹ Ẹdo na zẹ. Uwa ru ẹse. A i miẹn Ẹdo ọkpa ne Ngozi sẹtin tie. Ọ vbe zẹ Ẹdo nẹ kherhe kherhe. Ọ ya. Ọmọ khin, e gie egbe wọ wẹ ma ru. Wẹ sẹ ye. Iye, ọ ma, gie ima zẹgiẹ ye ore. Ọ ma vbe mwẹ, wa i de emwi ya rre o. Khian zẹkpẹ o. Wa i gie ima ye iyeke abọ mu Ẹdo fua, ivbi ibiẹmọ, wa ma ivbi uwa Ẹdo na zẹ. Citadel of Edo Learning mu egbe ne iran ya ru iyobọ nuẹn. U sẹtin gu iran guan vbe uwa ya nian. This is Citadel of Edo Learning. Wa dia gha zẹ Ẹdo, a ma zẹ vbe ọmwa, a ru yi.